кху меттиг йолуш. Иштта цхьа долчу хӀуманна тӀехь уьш гӀалахь Ӏийна а болуш, и зуда гӀалара ю. И бакал, и зуда ю, и тата, ша гӀалара ю. ГӀалара бу уьш. Да, иштта цхьа юкъаметтиг йолуш, вай накъосташца царна гергарло долуш, иччарахь. Цхьа хуьлу цхьа оьрсий хуьлу, кхин верг хуьлу, жуьгтий хуьлу, кхин верг хуьлу. ТӀаккха хӀоранна шен-шен агӀонаш хуьлу хӀуманна. И тагга и хӀума хилла аьлла, вайна тӀевеача, вай паччахьчуьнга ладоьгӀна, оха ладоьгӀна, цунна йинарг харцо юй, цуьнца лелийнарг, лелош ерг харцо юй хиъча, массо а агӀор, динца хьала вахьа, тӀаккха дуьнен чохь долчу хьолаца, в плане бизнеса, Микаилна дика хаьа, бизнес долу хьал. Бизнес агӀор, понятие агӀор, лелар агӀор, массо а агӀор и харцо тхайна юйна хиъчул тӀаьхьа, цу юкъахь мила-мила ву аьлла тхайна хиъчул тӀаьхьа, и ала деза-дезачуьнга дӀа а аьлла,